Yr wythnos hon, dyn ni wedi bod yn dathlu diwrnod rhyngwladol menywod. Beth mae hynny yn golygu i fenywod yng Nghymru? Wel, i fi, pan ges i yn ethol gyntaf yn 1999, gerddais i mewn i'r Senedd yma, i'r siambar, ac ges i'n synnu o weld pa mor amlwg oedd y menywod, bod nhw'n chwarae rhan mor allweddol yn waith y Senedd. A fel isgadeirydd y pwyllgor menywod yma, ges i brofiad o ddeddfu a'r pethau oedd yn effeithio ar fywyd pob dydd menywod yng Nghymru. Pethau fel cyflog, pethau fel hawliau yn y gweithlu, pethau oedd yn bwysig iawn mewn gwella bywyd. Ac yr wythnos hon, maen nhw wedi gofyn i ni wneud addewid i helpu merched a menywod i gyrraedd eu uchelgais. A dwi'n gwybod ta'r ffordd orau i ni wneud hynny yw trwy aros yn yr Undeb Ewropeaidd.